A ver. Flottur leikur í skoðasölunni fyrir Katt. Þeir náðu að klára þetta hérna í lokin. Þetta er svona karate sigur þetta ekki? Jó, þetta var kannski ekki flottur leikur, eða þú veist ekki flottur körfbóttarleikur, en opbóðslega flottur sigur í okkur. Já, bara hvernig er svona, var engin gæði á, kannski á hvoru liðinu og að minnst kosti sóknarlega. Svo fór þetta bara í svona hörku og intensity var hátt og maður fór nú minnst kosti að Kristins mati yfir línuna á köflum og sem ég er svo sem sammála. En bara liðseffortið og varnarleikun öðru fjórðung og fjórða fjórðung gjörði svona til fyrirmyndar. Þú veist, við bara kláruðum, bara, já, grændum þetta bara gegn einhvern veginn, sko. Þú veist, það var bara ofboðslega sterkur sigur. Haldið þeim ekki í fáum stigum í fjórða leikhlutanum. Þið haldið þeim bara stiga lausum fyrstu 4-5 mínútunar í loka leikhlutanum. Það er það að gera eitthvað annað þar sem að... Nei, við erum bara, þú veist, bara þegar komum við varna, fórum við að hærra line upp inn og svona aðeins tvistuðum, en vorum ekkert að breyta miklu. Við bara, þegar kveiknaði okkur, við erum bara ofboðslega öflugir varnarlega á köflum og við þurfum að lengja þá köfla. Sóknarleikurinn var bara ræðilegur í dag. Með 28 tapaða bolta sem er bara, það er bara verulega ósáttu við. Við erum með fæsta tapaða bolta í deildinni fyrir þennan leik og Jeringar gerði vel, voru aggressífir og við fórum aðeins inn í skilina á köflum en 28 tapaða bolta, það er kannski eins og í síðustu þremur, sko. Alltaf mikið. Og þeir settu sko að hvernig kvöldi leikur áhlaupa, þetta var klárlega leikur áhlaupa hér í kvöld. Hann svona ákveði svona karakter sigur fyrir ykkur samt að ná að klára fjórða leikhlutin svona þeirra skipta þessu máli. Já, bara, aðeins við erum bara að vera betri í þessu, við erum bara svona einhvern veginn á rói rétt átt og það er bara að tekur tíma og þetta er bara sömu klisjurnar sko, þú veist þú bara erfitt að spila þetta, það er bara, það er reynt allt eins að fara undir skinnið á mönnum og mikil harka og bara dónaskapur og leiðindi og þeir reyna allt og þeir bara virðingarvert fyrir þá, en þeir voru stemdir og við komum svona aðeins flatir en já, bara, já, ég er bara ríkalega sáttum hennar sigur því að mér leist ekkert á þetta kafla, sko. Stuðnismenn, voru það stuðnismenn eða leikmenn sem náðu að komast undir skinnið hjá... Bara bæði, landið á, já, þú veist, ég er reynda mótvæntið því að þessi verið að tala einhverjum tungumálum og heimamann á að tala já, bara, þú veist, niðrandi, já, bara, þú veist, en það sýnir bara klassan yfir sumum, en við tökum sigurinn og ég svona bara skil minn manna, hann overreactaði og fékk ég og þú veist, ég bara sýni honum skilning, en við þurfum að reyna að halda haus í þessu, þetta var sterkt. Og hrikalega lána með stuðninginni þegar okkur, við vorum með 40-50 manns hérna, fólk sem er hérna á höfuðborgarsvæðinu og það er bara að byggjast upp meira og meiri stemming bæði hér fyrir sunnan og austan og við þurfum bara að halda áfram að standa okkur og halda áfram að byggja upp. Það hafi nú verið að standa ykkur, þeir eru komnir í undanúrslitin í bikarnum þeirra, sallinn sigurum í deildinni, hversu hátt getið þið horft í töflunni heldur? Við bara, æsti leikur og allt þetta, við bara horfum, reynum að horfa upp og meðan við vinnum þá færist upp og ef við töpum og þá vonandi stöndum við í stað, þannig að það er bara, við þurfum bara að halda áfram að reyna að safna og við erum að gera betur en áður en betur móðu duga skal, þú veist, á báðum vikstöðum, bæði deild og bikar. Næsti leikur slagur nýliðana í deildinni á móti. Haukum nú fáið þá heima, köpuð útileiknum það ekki í fyrsta leiknum? Já, við bara höfum tapað fyrir Haukum, heldur öllu leikunum við virra og eitthvað, við þurfum að gíra upp í það, sko. Það er, að við getum sagt svona, ekki óvinnir. Ég hefðan líka ná að vinna mat, hengt, þannig að vinnur alltaf helvítið afsakið, kvikindi. Beint þar að eftir eru svo undanúrslitin í bikarnum, þetta er þannig að ansi svona, ansi skemmtileg dagar fyrir... Ja, kottu austur og tölum við það eftir næsta leik. Við tölum við, spilum við Hauka næst. Flúðu austur, það geta verið bara hér með treflana í Reykjavík, sko. Ok, bestu ekki.